Hola mis ranas, les tengo que decir algo muy importante. Primero que todo, ya tengo a un nuevo amigo que me va a acompañar en los videos, ¿verdad, Busi? Sí, pero quitas tus manos que no dejas que vean mi hermoso rostro. Bueno, me presento, soy Busin el marciano, mucho gusto. Bueno, sí, como les decía, ya tengo a Busin, pero les tengo que decir algo, que me acabo de crear una cuenta de Instagram que es esta. Si se acaba de crear una cuenta y si no lo siguen voy a ir en la noche a jalarle las patas, ya les dije, y hay de ustedes, los estaré vigilando uno por uno. Ya Busin, se supone que los estamos invitando para que nos sigan y en nuestras redes sociales, y con lo que estás diciendo los estás espantando, pero sí síganme porfa. Y por cierto, también me creé una cuenta de YouTube para hacer videos más largos y también para que lleguemos a mi objetivo, a la placa de 100,000 suscriptores. Síganme porfa, eso es todo, gracias, que es lo último que